Kasi lowu n'wana mi n'wi yisi kwihi kunene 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 mara? Mazaveni ni n'wi yise ka mfundhisi van'wanyani va strongo va strongisa swin'wanyani va pfuna o ka nga ri kahle lowu n'wana kasi. A loyi wa hlupha sweswi ko va ku a no tlela loko a pfuka la a ku rila koko. N'wi yiseni ka mfundhisi lava a va swi twi nchumu a va swi. He vo vatsongo, eyi ku na mhani yin'wani ma tiva, eyi a yimi ku vulavula hi n'wina, yi ri mi yi pfuni ngopfu mara hi timhaka leti ta ku khongelela. Eyi hayi, mhani leyi a yi miyeli mani na siku na rin'we loko yi dzuka yi mi hleketile. Hayi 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 hayi, swi kasi mo yi pfunisa ku yini? Mapfunele ma kona mi nga hi byela i mhamba muni leyi nga na yona? O a he baloyi, mi vula lava van'wana o a mata lava swilo swin'wana swa Xikwembu ne swo lava mihleketo a ko va ngopfungopfu mhamba mata ku humeleni mhani liya n'wana liya a rila ngopfu loko hi ta laya mi kuma ku xin'wana lexiya xi na vhiki hinkwaro a yi se tshama xi hlamba. Se no ka yona kumani xisibi lexiya xa vana, mi hamba mi tshweta na matinyana matsana me le dan'wini, mi xi hlambisa pundu hlekani madyambu, mi tshame xi mamisa. Ni swi vo ku xihlangi lexi xi hlohlonyiwa hi thyaka, xi ririsiwa hi thyaka. Se leswiya a ku nga ri moya, a ko va ku ni yo swi vo ku lexi a xi hlambi hi thyaka. Se ni ta na tipulani loko ni vula straight ku Kasi n'wana lowu a rilisiwa hi thyaka? E va na vusofa mhani lava. Hayi, va mhani lavawani, hey. Ma swi vo. Phela a yi miyeli ku vulavula hi n'wina, kasi hi mhaka ya thyaka na ndlala no. Ni bye ku Ai, va mhani lavawani, u ya ta mi heta ku yi hlambisa, mi heta mi xi mamisa. A va na vusofa hi va ka mhani, swilo swin'wana swi tsanana ngopfu. Swi ri loko a mi ta va mi ri billionaire loko mi ri munhu wo hakelisa. Ah, moya moya mavo wa fambisana na vutlhari, swin'wana a swi la hembe Xikwembu. Munhu wa ta na n'wana nga Kasi i thyaka. U rilisiwa hi thyaka. Moya wo famba u vona thyaka. Mi zo se mi kuma ku se mi hembe mi ku hi mavito, se no va buye ku ha xi hlambiseni mpundzu hlekani madyambu. Se ku endle ku ta swi teka enhlokweni ku hayi, chelani mati ma nambu mi tatisa la, kasi a ku na mati ma nambu ma la. Hayi phela ya mithemendela hi mhaka leyi, hayi straight, hayi hayi hayi, loko ve hi mhaka ya thyaka ni hayi no mi endli kahle, swi lava mi famba mi byela na yona ku yi hlamba na yona, swi nga endleka kha yi mamisa n'wana thyaka. Direct a ku hluphi no hlupha loko mi fika va dumisa swin'wana va pfuna. Swi vula ku ni ta famba. A mi ta hatla mi va kuma va pfuna mfundhisi lavaya ni hembi leswi ni mi byelaka swona, ni mi ta swi vona ku mi ta vuya mi ni byela hi siku Loyi n'wana wa rin'we va ze va hlupha, hlupha hi siku rin'we.